Chashalo Kokborok te hukumu mission ni Saktharmung bai naithatok kaisa pandani bisingti Phiyogwi Rwjakha Kokborok literary digital platform KHOLONGMA KOKRWBAI mungoi kaisa katal website katal no Phiyogwi dikha edisini rungbedek ni Chittaranjan Deborma Chashal Shairiko Krishnanagar Notun Polli Amsaini Dr. Bijay Debormani Tongthai Nogo Luwa Jijak o website katal Phiyogmani Panda o Marjakha Kokborok Shikurung Chandrakanta Murasing Bikas Roy Deborma Chandramoni Deborma Binoy Deborma Kokborok te hukumu mission ni achukphang Dr. Bijay Deborma no khoboi kubun o jamarok Panda o koklop te koktang shawai khanarikha kisashu Kokborok Shikurung rok Oro Kokborok KOKRWBAI simia Mankha hangkai Chini live man rock with reference bini support khlaiye je mani or digital form ma phainai ja जों live mani kok salai tongo kintu live man no जों tauk jarati porjonto जों tauk no khlaijak ya record khlaijak tongphan tongo oro tongo documentation ya जों jotono saiman tongo chini ha age sekango garo hill jora khasiya jointia jora Brahmaputra, Timarkung jora, Burma jora. Aponi Chini o website rogo se Chini baithang ni website, baithang ni digital je documentation no. Amorok Chini aro se tongani, jung buina aro se tau naitugoi mana layo. Engkai take shaka ang sanamu sungo bo saithanga. Chini baithang ni sagono phan tongna nangnai. Klaimano omhai phan Chini bakhaun dongna nangnai Chini borok ni kaisa ang nogo khlai de manno ni simisi chungchengo ang sanan musungo 1991 no ni simi chung jodi chung calendar tring jodi chengya hangkai tini awajagan tongkham tring no tuye ke wansuk lakhong tring no hoisi khibijakha Tripura administration no tring no hoisi khibijakha chengkha engkha abaklai sahitya Tripura taimono Kokborok Sahitya Academy, Sahitya Sabha, Kokborok tai hukumu mission. Omo phailei tongo. Ang normo saran musungo. जों yapri semani jodi hamia hangkai komor nai. Yapri semani kaham chini bukhani phan ang saranayo bukhani phan kai confidence. Chini sak ni se confidence tongna nangra nai. Ang pori nei mani kaisa jagabo Israel rok nokto Israel no saimano. Israel rok Yango tahimono Mussolini song Hitler songmai satok jakmang satok borok hai chung jodi buthar jakhang gai Tripura sara tongla khamong 3 lakh rok se gas chamber hapri 60 lakh se gas chamber jodi buthar ka gai jungle tabuk se 13 lakh tui thangbai khamong aro ni se borok le tabuk sama sawo inje tabuk je Israel tongmani borok nok pai jaga pai nang changkha Borok ni jaga painin cengkha tabo ata okora kaisa jaga pakha hangkai boaro tongman ulom ke gana gini ang pakha hai klaise borok airlaise borok taimono 1948 o satinot nau jung satinot tanani koksaya bharat habai jung kagoi thangani koksaya jung baithangni jagao baithangni tongmung chamung kanmung omo jodi khlaimi hangkai teke se kok hangkai inje digital thajing Chandramoni Saka. Botam Saka, je tabu khai digital format digital platform sung hai claimant sung nor khana ka jotono. Oma haino Chini tongmung, chamung, kanmung, bebag no jodi nung jodi abono commercial form jodi tlangmai hangkai mon thangmai maya. Kokborok KOKRWBAI ni je katal labdang Phiyogmung katal yapi chengmung digital phone bai KHOLONGMA KOKRWBAI bumung riwoi Kokborok hukum bising piklai je panda tini tui tharmani je pandi jang sajakha o pando banjak phanai tini borom ganang DDD sini CR Deborma te majapikani dara Bikas tebo da Chandrakanto dara Chandramoni tebo buku Bisati Sormila Samoli tebo joto Chini Suikurung Resap kurung joto manjak pheka
kaisa ketamo sekangmung tai selaimung abongkha langmani mari kathang tongni mari nung kaisa jela thagui tongkha mane abongkha nini uklo uslo mani uthi thui thangmani hai mari kaisa chini borokni live mono chung kisa chirui khatam nuk juk ni kok seman darintam saiklang mekran simse borokunggu mekran sim borokung thane sai bisinangka lakhs of yan nangka tamion nian datal ini tongkung kungu sipian losung kungu ispeneng ble obno tam juk sopai kha nini holong ni juk tamani juk luhani juk sorni juk obdiklai mol sopai kha ingke obon loge kaisa mol kaisa nini selaimung sopayo borongni bin selaimung sopayo bongni to mungcham selaimung sopayo bongni live mo selaimung sopayo obutino tamka pala tam tongmani nini rajanno juk tongmani nini samrajo juk tongmani tabuk jongro gণতন্ত্র পাই sopai kha kaicini je tirbasarok ni je sri siti ni kothmano chung kaichom khetam nuk jero kai chung borongbo tong laiba khuk tang lai chalayo tang tab khai chung digital ejo phai sopai kha katal mol phai sopai kha chung je chini o garing rogo chini si kajam tam rogo chung kajai tong khai chung sakai mala chung kobanan sarchin sang lam puri chung komoi to chung aro tabuni hayungo tabuni je present jet ni tam tong je ojaga chung thangoi tong maya chung uklok sula chung komar thanai sikha dikha simung rungmung soisi joto baino neni yapi baksa himoi chungbo chini baithana chung masalani obin he obotiya je chini yarung no chini siri siti no chung krai thania chini yarung no chini siri siti no narugoino obini saka je pyramid jerkom saka tisa jago bujok saka kase deba oboti klai bawo foundation klai chung masaka mane chini live no chung koi mangla website ni ta aro kheda ini chini website ni bumung kha KHOLONGMA KOKRWBAI KHOLONGMA KOKRWBAI tam search khaike man nai KHOLONGMA.com KHOLONGMA KOKRWBAI ngene phainan ko .com minus nang ya tabung KHOLONGMA KOKRWBAI